24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di bintisinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. felis merdia y bon bini na tur nos oyentenan akinan na 90 Grado Bo Kompas den Noticia. Un bon comienzo di siman akinan ku 90 Grado camino bo ta bay haña tur e noticianan di mas relevante. Un sinfin di noticia ku a sosode den e weekend aki. Asina mes nos ta bay update bo ku tur loke ku ta importante, educativo, temanan um, positivo tambe semper nos ta inclui esaki. Asina ku kòrda bo por WhatsApp nos na 568 9000 i bo por follow nos ariba nos Facebook page, Instagram page di 90 Grado. Nos ta tambe riba nos live stream awor aki mes ariba Facebook, YouTube page di Canal 90 i cable canal 432. Hasi bo kos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. I pa un seguro di cas bon protegi, un seguro di auto bon cubri, New India Assurance ta kla pa asistí bo ku tur loke nesesario pa bo por tin esaki covered. I kòrdando bo ku Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi awe, ku paketanan pa tur kartera i tambe nan tin e gym moderno nobo, dus bo pasa einan te ku dies or di anochi i kumpli ku bo meta di keda den forma ku Cuts and Curves. I ora bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel, Ku un bon balans di proteina i berdura, Subway ta unda bo mester ta. Nan tin shete sukursal, asina bo por pasa na kualkier di esakinan i buska bo sòp. I pa un kuminda dushi saludabel tambe, vooral pa bo keda na liña, bo por pasa na Garden Fresh pa bo haña bo kuminda. I si bo kier haña esaki te na bo porta i kas, bo por upgrade bo siman ku Gigi To Go su Garden Fresh Meal Plan i risibí esaki den bo man òf te na oficina. Y pa un dushi pisca local fresco fresco, na Anchor Fish bo ta haña esaki, cu ta situa net dilanti terminal di crucero. Local ta ricibi 25 procent di descuento riba full e cuenta. Y si bo weza waiter cu bo a scucha nos programa, bo ta haña un pan bati hasa cu keshi gratis acerca. Habri di diesunor di mainta te cu ocho or di anochi. Bo por WhatsApp nan tambe pa haci bo pedido. I buska bo piská lokal fresko fresko. I pa un bon kòfi fresko bo mester tin esaki geroost aki nan mes na Aruba. E Coffee Break ta esun ku ta ofresé esaki, nan tin e mashinnan ku nan mes ta roost i prepará bo kòfi pa bo. Pasa buska di bo awe mes na final di Kaya Grandi. I Aruba su department store unda bo ta haña tur kos bou di un dak, for di elektronika pa kòrtina, ta Lucky Store. I ora bo subi kaya percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar creando conexion. Y tambe si bo ta sinti cu e bril ya no ta traha mesun bon mas, bo kier un nobo, pasa na Optica Moderna y haci bo cita awe mes. Anan ta e uniconan na Aruba cu ta ofrece e servicio Vap Vap. Dus bay einan bo ta haya bril pa tur hende, pa tur gusto na Optica Moderna. Ami ta Jenny Ray Dirks y manera nos a menciona, awe nos tin un sinfin di noticia. Laga nos cuminsa cu nos titularnan. Manera nos sa, señor Mike de Meza a yega Aruba y manera nos sa e ta cla pa sigui lucha pa su puesto como ministro. Nos ta bay escucha algun palabra di dje y tambe um, nos ta bay haya sa un tiki update tocante su caso. Y de fin de semana nos ta tin tambe evento di Bam Back Kaya. Nos ta bay scucha Minister Geoffrey Wever, Prome Minister Mike Eman y Minister di Turismo Wendrick Cecilia papia tocante e exito di e evento aki. Y tambe Minister Geoffrey Wever a indica cu Banco Central pa cuminsa cu pagonan internacional. Y tambe vocero DVG, Gerard Cruz, ta papia di no laga ningun obheto cu por retene awa den cura. Y di internacional nos ta bay tin tambe un update tocante e caso lamentabel di Miguel Uribe Turbay cu ta luchando keto bay pa su bida. Nos tin tambe un update tocante e tormenta tropical Barbara. Nos bay hasa tocante su movicionnan cu e tin actualmente y hopi mas y sigur tambe nos seccion di positivismo cu Shanti pa conclui nos dia di awe. Pero laga nos cuminsa di biasen aki cu nos prome noticia. E siman aki ta habri cu hopi tension. Parlamentario Mike de Meza a yega ayer djadomingo despues di tabata cu su famia y a dera su ruman homber cu a fayece. Parlamentario Mike de Meza a bin decidido si pa sigui lucha y e tabata hunto cu su abogado Desiree Cruz di duna un declaracion na aeropuerto. Segun e mandatario na momento cu tabata cla pa keda proponi na gobernador, Aparentemente director di Departamento di Impuesto a entrega un keho na Minister Publico, segun Parlamentario Mike de Meza. Algun luna caba nos ta bezig cu esaki y e proceso di screening. Bo sa cu segun mi manda dia dies pa diesinku di mei nos ta entama un caso despues di par di luna di discusion, diferencia di opinion cu Departamento di Impuesto. Pa cu e parti di screening tur e otro screening nan a bay bon y nos a bay corte dia 28 di mei anto ora mi mester a bay dia 30 di mei Hulanda pasobra mi ruman homber a fayece y nos a haya e resultado di e veredicto si mi ta corecto dia 4 y pa colmo Dia sinku mi a wordo informa cu na momento cu e resultado di e veredicto a sali, diripiente, inmediatamente, ta parce cu Openbare Ministerie a tuma contacto cu gobierno y bisa nan he pa wanta un rato paso nos haña un keho y nos tin cu basi un investigacion penal. Y men ta ridiculo. Esaki ta mustra bo manera. Gewoon, manera nan ta bisa, spijkers op laag water zoeken, buska tur soort di rason pa pa extende un biaha mas of pa bai warda riba awo un otro investigacion. Segun parlamentario Mike de Meza, su mes no a haya nada oficial ainda, pero informacion cu a yega cerca di su persona ta cu aparentemente tin un keho entrega door di director di Departamento di Impuesto na OM. Segun de Meza, ta increibel cu ciudadanonan di Aruba ta vota pa un gobernante por tuma decisionnan importante pa Aruba, pero Lamentabelmente ta laga desishonnan na man di ámtenarnan. Mes no a haña nada ofishal ainda, pero aparentemente nan a duna e informashon na Prome Minister si. Bo comprende? Dus nan a ripará ku e kaso no a sali bon pa nan, anto era direpentemente awor aki Openbare Ministerie ta get involved, ku a duna mi un verklaring ku tur kos di mi ta bon. Awor aki direpente Openbare Ministerie tambe a get involved i awor aki direpente Despues di e caso ey awor ki direpente esun di Openbare Ministerie ta trek terug nan decision cu nan a tuma, paso awor ki aparentemente tin cu bay haci un investigacion. E cosnan aki ta gewoon, manera mi ta bisa, persecucion politico e cos aki ta, e cos aki ta hopi vies. Bo tin un pais caminda bo tin gobernantenan tin cu goberna pais Aruba, caminda bo tin cu forma bo gobierno. Awor ki no ta Prome Minister formador ta forma gobierno mas, no ta Parlamento ta dicidi. Ta algun ambtenaren ta disidí kiko ta pasa riba e pais aki. Anto esei ta un bèrgwensa, esei ta un dekadensia den nos, komo ta bisa, derecho demokratiko ku tin na Aruba. Nos ta pretendé ku nos tin un demokratische rechtsstaat, kaminda bo ta separá bo sa trias polítika, kesei nan. Awor aki no ta prome minister, no ta parlamento ta disidí, awor aki ambtenarennan ta disidí. Ta kon e gobièrnu ta bai wòrdu formá? Pa mi e ta e ta algu di rechasá. Nos ta mi ta bai wak unu mi ta bai hasi mi parti ku mi abogadonan pero mi ta bai wak unda parlamento ta pará, mi ta bai wak unda gobièrnu ta bai ta pará. Paso si bo ta bai akseptá esaki ruman, ami sigur no ke ta parti di e gobièrnu aki. Paso si bo ta bai akseptá ku pueblo vota pa bo pa abo bai goberná pero bo no ta goberná, bo no tuma desishon. Ta ambtenarennan ta tuma desishon. Ambtenarennan ta disidí ken ta bira minister maña. Ambtenarennan ta disidí ki trabou mester wòrdu ehekutá. Ambtenarennan ta disidí awor nos ta bai blòkeer un bonumen. Pasobra e bonumen a pasa tur su fase. Awor ki na último momento paso portanan no haña nan nada, nan ta bin ku un kos pa bin ku un blòkade aksi. Segun Mike de Meza, e ley di articulo ocho pa un formador y minister president presenta un candidato tin seis of ta ocho punto cu ta formador ta dicidi y evalua. Sinembargo, tin puntonan ku manera si e kandidato pa minister keda kondená durante último ocho añanan pa un kaso penal i e otro punto ta si e kandidato pa minister ta un sospechoso di un investigashon no lo por wòrdu proponí komo minister. Parlamentario de Meza ta sigui elaborá. Openbaar Ministerie a merke awor aki komo un verdachte di onderzoek, e ta bai hasi su onderzoek. Awor, kòrda bon, no, e lei artíkulo ocho pa un formador òf minister president proponé, draag voor, un kandidato tin un seis òf ocho diferente partinan ku e ta des gobernador, no, no gobernador, sorry, des formador. E ta disidí, e ta evaluá. Anto tin dos di nan ku ta mas pisá. Unu di nan ta si bo wòrdu convicted, no? Kon? Kondená? Sí, kondená durante e último ocho añanan pa un kaso penal. Anto e otro ta si bo ta un verdachte. Bo comprende? Si bo ta un verdachte den un onderzoek. Dus awor aki diripiente a mira ku epa, Prome Minister a bisa el a haña e informashon awor aki di korte ku tur e kos e ta bai tuma su desishon. Awor aki diripiente ta bai manda manda un keho aden aparentemente ku bo mes a bisa den korte ku no no tin nada mas, pero dor ku e resultado di korte no a sali bon awor a bai engage OM pa OM bai bisa ku tin un onderzoek. Dus e kosnan aki ta manera mi ta bisa ta bo sa samenswering no, politica samenswering. Ora nan disidi ami ta tuma mi desishon e ora ei tambe. Tin un keho ta a wordo entrega anto e ora ei automaticamente e proceso ta dal para. Bo mende anto e ora ei nos tin cu bay behandel e keso e caso. Pasobra bo sa con e caso nei ta dura, sinku, seis, shete aña. Bo mende anto e ora ei bo ta e ora ei ta p'esei mi ta papia di bo ta blokera un proceso. Bewust bo sa cu tur intencionnan su tras bo ta haci'e pasobra bo sa ora bo bin cu un caso asina aki un ta un cos cu nan ta bay handel Den un siman, dos siman. Nan por handle den un dos siman. Nos tin tur e informashon. Si nan ke sinta nan mesun, nos ta sinta nan mes ku nan, duna nan tur kos. As a matter of fact, no, na tres okashon mi huristanan, mi abogadonan a ofresé Departamento di Impuesto pa nos sinta ku nan na mesa pa wak kiko, kiko ta e misverstand, kiko ta e hechosnan ku nan ke verifiká. Nunka nan no ker a akseptá. Ke bende e ora bo ta hunga wega. Bo ta hunga wega. Abogado di Mike de Meza ta indiká ku djaranson a haña e resultado di e vònis i ta ta mustra ku tur kos tabata bai den bon direkshon. Den un deklarashon di Prome Minister el a duna di konosé ku e lo tuma un desishon pa keda kla ku e proseso aki, pero ni bintikuatro ora despues ta sali ku tin un keho ku a keda entregá dor di direktor di DEMP. E abogado di Mike de Meza a hasi petishon pa haña sa kiko ta e akusashon, pero OM a duna di konosé ku lo tuma kontakto bèk. I djaranson tabata tin e uitspraak. Ni ami tampoko ni Mike no tabata na Aruba. Nos a tendele, nos a skuch'é, nos a wak ku tòg pasé ta bai den bon direkshon. Tambe Minister Presidente a bisa ku e ta bai tuma su desishon. Oké, nos ta bai keda kla ku esaki. Anto ni bintikuater ora despues ta sali ku ta tin un aangifte hasí un dos siman promé dor di e mesun direkteur ku tabata na e kaso i ku a bisa na korte ku no tin nada, ku tur kos ta oké i awor aki nan a bin ku un aangifte hasi, anto no ta duna tampoko di sa kiko e aangifte ta eksaktamente. Dus e situashon nos ta awor aki. Manera ku nos a tende di biaha, den binti minüt despues nos a manda un un mail pa OM unda nos a mèld nos mes komo abogado di de mesa i nos a pidi di biaha kiko ta e akusashonnan, pasobra nos mester sa di kiko nos ta papiando. Nan a kontestá despues di un dia ku nan ta laga nos sa. Ki dia nan por papia ku nos? Dus nan ta bai tuma nan tempu tambe. Dus nan ta akusá un persona i despues nan ta hasi meskos ku e no ta importante, siendo ku henter Aruba sa e importansia di e situashon ku nos ta, di e proseso ku nos ta awor akinan. Pero mas ku tur kos nan sa lamentá e echo ku e persona ku a hasi e aangifte riba dia den korte ningun momento a bisa ku dje un aangifte hasi. I nos a pidi varios biaha, si mi no ta ekiboká kuatro o sinku biaha, mi ta wak un rato patras pasobra ta tur tabata bezig esaki. Pa nos sinta kuné i splika lokual ku por ta tin un pregunta ainda di un dia en ke ta sinta ku nos. Varios biaha la hon bisa nos bai korte, bai korte, no kansele eigenlijk, daar komt het op neer. Mi ta spera ku OM mira e importansia di e proseso ku nan persigi. Ku no ta paso un persona ku no ker a papia ku e abogadonan, ku no ker a papia ku meneer De Meza, awor aki nan ta sigui su mesun kaminda i eso. por para henter un proceso kinanan. E ta e mesun persona, un biaha mas mi ta keda ripiti esaki no ta corecto, e mesun persona sinta den corte cu nos tur e denan y no ta bisa kico a pasa. E tabata, sorry pa e palabra, pero hopi falso pa laga henter e procesonan di e dia ey tuma lugar sin bisa cu el a haci e mes. E mes personalmente a bai hasi un aangifte y ta momento eynan pa bo menciona cu bo hasi aangifte, cu esaki ta bo pregunta, cu esaki ta e dudanan cu bo tin y nos por a bin cu tur tur documento pa mustra cu no tin nada ey tras. Tabata abogado di señor Mike de Meza, señora Desiree Cruz. Y den weekend, djabièrnè, tabatin e evento yamá Bam Bek Kaya, ku a keda organisá den kaya prinsipal, Kaya Betico Croes. Prome Minister Mike Eman, Minister Geoffrey Wever y Minister Wendrick Cicilia ta ta hopi contento cu e resultado. Un evento cu hopi hende a bishita, segun e mandatarionan. Y mi mes tambe tabata einan y en berdad tabata basta yen. Nos no por bisa cu no, ta hasta dificil pa por a haña un parkeerplaats. Pero laga nos scucha un poco di e sentimentonan di e mandatarionan. Ku e promé evento aki ban bèk kaya. Contento cu awe nos tin un bunito evento, bunito pa wak cu tanto hende a reacciona riba e invitacion y iniciativa di gobierno pa trece nos hendenan bek den nos centro di ciudad. Nos iniciativa aki ta pa yuda comercio, yuda pueblo bin bek den nos centro, den nos unda nos nos capital ta y nos ta hopi contento di esey y ta great pa wak cu tin tanto hende. Danki. Contento pa wak e ambiente, e ambiente ta grandi, e ta e animo cu nos ta busca pa mira con hunto nos por lanta Caya Grandi bek y awe e yamada pa bek den Caya ta resona tur caminda. Den un rato na e principio di Caya caba nos ta mira un atendencia hopi grandi y nos hopi contento. Mi invitacion na henter Aruba, uni cu nos, ambiente ta grandi, esaki ta algo pa pueblo y e pais, a nos pueblo y nos pais, esaki ta un momento importante. Ku e kaya ku ta sentral den nos kurason por konosé un renasimentu. Proyekto piloto Ban Bek Kaya ta pa nos revivá i revitalisá lokual ku ta e ambiente, e vibe positivo bek den sentro di siudat. Bo por mira ku ta diferente mas ku 30 tent a wòrdu organisá pa duna nos mikroempresarionan un oportunidat. Esnan den aspekto kulinario, esnan ku ta bende artesania, diferente obranan di man. Ku ta wòrdu ofresí, pero tambe nos artistanan lokal, esnan ku ta deleitá nos ku nos músika outéntiko di Aruba, pero tambe awe lokual ku ta nos ta sumamente entusiasmá p'e ku ta e proyekto di Enlightened ku diferente edifisionan ku lo wòrdu iluminá ku lus ku ta un konsepto moderno, inovativo i lokual ku nos di Ministerio di Turismo sigur ta sostené inisiativanan ku ta revivá i revitalisá Kaya Grandi di Oranjestad, lokual ku nos kier komo parti integral di maneho di turismo ta ku ora e turista bishitá Aruba mester tin riba su bucket list kaya prinsipal di Oranjestad pa eksperensiá lokual ku nos komersio lokal tin pa ofresé na eksperensia i lokual ku bo por biba den Kaya Grandi ku nan por pone riba nan bucket list ku si bo no a bishitá downtown bo no a bishitá Aruba i e mesun eksperensia aki awe bo ta mira e aglomeracion di hende entusiasmá ku kier a mira un gobièrnu ku ta tuma inisiativa pa trese bida bèk unda ku e kosnan no tabata kanando korektamente. Nos por a scucha tur tres minister, Minister Geoffrey Wever, Prome Minister Mike Eman y Minister Wendrick Cecilia tocante nan um, sentimento nan reaccion pa cu evento di Bam Back Kaya. Nos a conversa tambe cu Minister di Turismo, kende tambe a menciona cu pronto nan lo haci un evento e mesun estilo aki di Bam Back Aya pero pa San Nicolas den un estilo Carubbian Team. Asina cu nos lo keda pendiente pa e siguiente evento estilo Ban Bek Aya pero pa e distrito di San Nicolas. E minister Geoffrey Wever, cu ta minister encarga cu finanzas di Aruba pero tambe economia, den gobierno anterior ta e mesun minister cu mester a keda encarga cu e cambionan cu Visa y Mastercard bin cune. Awe mandatario indica Banco Central cu mester bay over na e plataforma internacional di pago. Minister di Finanzas ta amplia. Aki ta tambe ta den den full desaroyo. Ya mi a bira ora ki minister tambe enkargá ku e betalen verkeer ku mi no tabata den den ku ta minister di ekonomia so. I ora mi a bira minister di di finansas mi a informá Banko Sentral. ku mi mi ta kere ku nos mester bai over na e e plataforma nashonal di pago kaminda ku nos mes tin den kontrol kiko ta e e chargesnan ku ta wòrdu kobrá riba riba transakshonnan ku ta puramente netamente lokal i esei ta un un pone un petishon slash instrukshon ku a wòrdu duná na Banko Sentral pa prepará esaki. Dus e ta mi ta den espera di di ya di nan laat ons nan plan van aanpak kon pa realisá esaki. Pero e ta un prioridat di nos di nos gobièrnu i e ta a komuniká esaki kaba ku Banko Sentral i e ta algu ku ta den dus ku ta den ya den proseso. No a kuminsá ainda pero e e petishon a wòrdu hasí na Banko Sentral i ya tin hopi voorwerk hasí kaba dus mi ta spera ku dentro di di poko nos por nos por trese un poko mas klaridat riba e tópiko aki. Segun Minister di Finanzas y Economia, no ta trata solamente di e karchi so, pero e ta hopi mas ku esei. E mandatario, e desishon a keda tuma pa Banko Sentral sondia y habri pa ku bankonan internashonal. No ta bai, no ta un karchi, no ta un karchi so, e karchi ta lokual ku bo mester tin un un clearing platform bou di dje, e transakshonnan ta clear i bo no ta resolve esei bo pone ku solamente e karchi. Awor aki bo pone nan tur a shift, si krea un kaminda ku lokalmente te lokal sin ku ta bai afó i sin ku bo ta dependiente di e feesnan ku ku e institutonan internashonal ta kobra bo. Dus i naturalmente e bankonan por tuma inisiativa pa hasi esei, pero komo gobièrnu nos no por obligá nan pa hasi esei. Lokual si nos por hasi ta ta krea e plataforma i i i ora pidi tur hende pa uni na e plataforma ei i asina redusí e kostonan di transakshon. Esei ta algu ku ku mi a mi a set in motion kaba i ya dentro di poko lo tin mas informashon riba esaki, pero ku e e petishon ta hasi pa pa ku esaki ta parti di nos maneho si, ku esaki ta e prioridat, ku esaki ta e e desishon ku nos ta tuma pa loke ta e e plataformanan. Tin un lei tambe den den preparashon ku ku pa pa regulá e feesnan, pero ya ainda bo ta hayabel ora ku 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 bo pone si e bankonan interna òf e plataforma internashonal ta kobra sierto feesnan na e bankonan lokal i bo ta prohibí nan pa pa kobra e kliente, ainda e bankonan ta keda ku e gasto adishonal. Entonces kisas por por tin otro impacto. Y si bo tin un plataforma cu ta local, cu ta mas barata, e ora sowieso bo ta baha tur e peso cu tin riba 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 full bo economia. Dus esey ta e prioridad cu cu nos a set pa nos pa pa e periodo nos dilanti. Minister Geoffrey Wever. Oyentenan, nos ta bai un break, pero keda ku nos, ora nos bin back, nos ta kontinuá ku nos sekshon di notisianan internashonal. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe! Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Y nos a continua cu nos noticianan internacional. Laga nos pasa pa Colombia. Ya nan Miguel Uribe Turbay ta luchando pa su bida despues di atentado na Bogota. Miguel Uribe Turbay, senador y precandidato presidencial colombiano, ta interna den estado critico na hospital Fundacion Santa Fe despues di e atentado cu arma di candela djasabra anochi na Fontibon, Bogota. Uribe, cu miembro di Partido Centro Democratico, a ricibi dos tiro y mester a pasa pa cirugia na su cerebro y su pia robes. Nos a menciona su estado ta critico y e pronostico ta ser reserva. Un sospechoso di 15 aña a wordo deteni cu un scopet Glock y presidente Gustavo Petro a promete un investigacion transparente pa identifica e autornan intelectual. Polis Nacional di Colombia ta ofreciendo un recompensa di 3.000 miyon di pesos colombiano, cu ta casi 731.700 dollar, pa cualkier informacion adicional util. Awo e atentado aki a tuma luga un aña net prome cu eleccionnan presidencial di 2026. Uribe, cu tin 39 aña di edad, den 2024 a anuncia su candidatura pa eleccionnan presidencial pa otro aña 2026. Pa nos sa un tiki di dje, ken ta Uribe, e ta conoci como un figura fuerte den oposicion, ya cu e ta un criticante fuerte di e gobierno actual di Gustavo Petro y ta un hende hopi cercano di e ex presidente Alvaro Uribe. Uribe Turbay ta nieto di ex presidente Julio Cesar Turbay y yu di Diana Turbay, kende tabata un periodista cu a ser asesina na 1991 pa narcotraficantenan. E ta parti di un generacion nobo di politiconan victima di violencia politico. Y su casá, Maria Claudia Tarazona, a pidi oracion pa su salud y a gradici tur esnan tur e apoyo di e pueblo ricibi di Colombia. Ayera djadomingo, Centenares di hende a marcha na Bogotá pa mustra solidaridad y pidi un fin na e retorica violento den politica. Laga nos scucha dos reportahe. Desafortunadamente continúa siendo muy crítico el estado de salud del senador y precandidato presidencial por el Partido Centro Democrático, eh, Miguel Uribe. Y es que el último parte médico, aunque dice eh, que se encuentra en eh, estado controlado, al menos, sigue estando muy mal. Es que la herida que recibió, especialmente la que recibió en la cabeza, fue muy, muy delicada. Le hicieron una intervención quirúrgica en la noche anterior, salió con vida eh, de esa operación, pero eh, continúa eh, bajo pronóstico reservado en la Fundación Clínica Santa Fe en el norte de Bogotá. Su familia ha dicho que solamente la clínica dará los partes médicos y ha pedido prudencia en el manejo de la información porque ha habido muchas especulaciones. Un atentado que ocurrió en la tarde de ayer por parte de un menor de 15 años que está capturado es el presunto sicario que habría disparado contra este político. Una situación que ha merecido el rechazo de todo el país, de la comunidad internacional y de muchos dirigentes. Con varios de ellos hablamos hoy en una marcha que se realizó en varias ciudades capitales y también en Bogotá. Y esto nos dijeron sobre lo ocurrido y la gravedad de este hecho. Ha sido una situación que ha llevado a muchos colombianos a las calles a protestar en rechazo a la violencia, una violencia que ya muchos quieren eh, olvidar y pasar la página en este país, una situación que nos dio mucho dolor y luto en la década de los 80, también en los 90, en la guerra del narcotráfico de Pablo Escobar, también en la guerra de las guerrillas de las FARC y el ELN, y toda una violencia política que se cobró la vida de varios candidatos eh, presidenciales, tanto de derecha como de centro y de izquierda. Esto nos dijeron varios de los participantes en las marchas que se realizaron hoy en todo el país sobre el porqué, el motivo eh, que los llevó a salir a las calles a protestar. Frente a esto, la Policía Nacional, por disposición del ministro de Defensa Nacional, ofrece una recompensa de hasta 3 mil millones de pesos para quien nos dé información adicional y complementaria. Toda la capacidad de la Policía Nacional, en coordinación con el Cuerpo Técnico de Investigación Criminal, el liderazgo de la Fiscalía General de la Nación, inicia una investigación con todas las capacidades para determinar adicionalmente autores intelectuales, materiales adicionales y estamos en este momento, como lo indiqué al principio, en una revisión exhaustiva en el lugar de los hechos, con todas las capacidades institucionales para, eh, digamos, ubicar y capturar a las personas que cometieron este eh, detestable y abominable hecho en contra del senador Miguel Uribe Turbay. I tambe laga nos dirigí nos mes na Israel. Israel ta interceptá un barco di ayudo na caminda pa Gaza i ta detené e activistanan. Forsanan israelí a subi e barco di ayudo Madleen ku bandera di Reino Uní awe mardugá miéntras ku e tabata na kaminda pa Gaza ku aktivistanan a bordo. Entre nan tabata e konosido aktivista sueko Greta Thunberg. E embarke a sigui Madleen su salida for di Sicilia dia promé di yüni i tabatin komo meta pa enforsá e blokeo naval di Israel imponí pa ristingí suministronan ku ta drenta Gaza. E barko a lanta Un alarma djadomingo anochi ora ku kuatro barko tabata aserkando. Dronenan a spuit un iritante, kausando kimamentu di wowo i komunikashon a keda pegá i e botonan di velosidat israelita a rondoná nan. Minister di Defensa Israel Katz a instruí e militarnan pa stòp e mishon, yamando esaki un esfuerso di propaganda ku ta sostené Hamas, miéntras ku e Ministerio di Asuntunan Eksterior di Israel a deskartá e boto aki Madleen komo un yate di selfie. Minister Katz a ordená pa detené e diesdos aktivistanan a bordo, hiba nan haf di Ashdod, suministrá nan ku kuminda i awa i mustra nan un video sin sensura di 45 minüt ku ta mustra atrosidatnan kometí pa Hamas durante atakenan riba Israel di dia shete di òktober. Segun Israel, nan lo wòrdu deportá despues di a wak e imágennan ku ta ilustrá e tenshonnan kontinuo rònt di e blokeo di Gaza i e esfuersonan di e militarnan israelí pa prevení mishonnan di yudansa ku nan ta konsiderá. Laga nos skucha un audio kaminda nos por skucha e aktivistanan aki ta manda un mensahe pa nan yudansa. I urge all my friends, family and comrades to put pressure on the Swedish government to release me and the others as soon as possible. Ik roep de Nederlandse overheid op om te pleiten voor mijn vrijlating. I appeal to my comrades, friends and family. Mobilisation pour faire pression sur le gouvernement français pour notre libération. The maritime zone of the coast of Gaza is closed to naval traffic as part of a legal naval blockade. If you wish to deliver humanitarian aid to the Gaza Strip, you are able to do so through the port of Ashdod. I tambe Guardia Nacional ta enfrentá manifestantenan algun ora despues di a yega Los Angeles riba órden di presidente Trump. Trupanan federal desplegá na Los Angeles riba órden di presidente di Merka Donald Trump a bringa ku manifestantenan kontra ICE djadomingo meimei di inkurshonnan di imigrashon. Esaki tabata e di tres dia di intrankilidat na Los Angeles, ku a kuminsá ora ku ICE, Immigrant and Customs Enforcement òf òf na papiamentu Enforsamentu di Imigrashon i Duana, a arestá 118 imigrante durante operashonnan na Los Angeles siman pasá. Desde tempu ei, Manifestantenan ku ta protestá kontra e invalnan a enfrentá ku polis na Los Angeles, Paramount i Compton bisiña. Polis a desplegá gas lagrimógena i pepper spray ora manifestantenan a reuní pafó di un sentro di detenshon. Mas o ménos 2000 miembro di Guardia Nashonal a wòrdu outorisá pa Trump despues di un yamada djabièrnè ku gobernador Newsom Aunke ornan di yegada a kousa konfushon lokal. Trump a bisa ku e guardia a hasi un bon trabou i a menasá ku medidanan fuerte di enforsamentu di lei, miéntras ku krítikonan a yama e despliegue un reakshon kompletamente eksagerá. E susesonan a intensifiká debatenan tokante polítika di imigrashon i outoridat feredal, resaltando divishonnan profundo entre ofisialnan di California i e administrashon di Donald Trump. I manera nos sa, promé di yüni ta e temporada di horkan a kuminsá i a kaba. Ta tin algun tormenta tropikal a kuminsá forma. E tormenta tropikal número 2, Bárbara, ta move serka di kosta di México. Laga mi duna bo un update tokante di esaki. Tormenta tropikal Bárbara ta moviendo riba lamá banda di kosta di Jalisco i Colima, segun e último reportenan di Servisio Meteorológiko Nashonal di México. E sentro di e tormenta tabata djabièrnè awe mardugá na 295 kilometer zuidwest di Manzanillo, Colima i 310 kilometer na zuid di Playa Perula, Jalisco. Bárbara ta move den direkshon oost-nort ku un velosidat di 19 kilometer pa ora. Segun e pronóstiko, Bárbara por kambia pa un horkan kategoria uno durante e dia di awe. E tormenta lo trese yobidanan fuerte na e estado di Colima, Jalisco i Michoacán i chubascas na Nayarit. E awasero por yega ku lamper i granit i por kousa posibel inundashon den e zonanan mas abou di e regionnan menshoná. Bárbara, Manera nos a menshoná ta e segundo tormenta tropical ku a haña un nòmber femenino durante e temporada di horkan 2025 den e área Pasífiko. E promé tabata Alvin. Oyentenan, laga nos kontinuá ku mas notisianan lokal. E señor Thomas Ruiz di Vereniging Rijschool Aruba tin diferente preocupacion. Pero uno cu a hala hopi atencion t'e accidente cu e ciudadano cu tabata cana riba caminda publico den La Salestraat. Segun señor Thomas Ruiz, den e area specifico aki tin diferente borchinan cu ta indica cuanto bo tin cu core, pero lamentablemente chauffeurnan no ta mantene nan mes na esaki cu ta solamente 30 kilometer pa ora, ora bo ta kore den e zona aki. Skol di Maneho Aruba duna opinion riba e preokupashon ku nos tin meskos ku ta biba den komunidat di e aksidentenan ku ta pasando ultimo ku peatonnan. Manera sa e ultimo aksidente fatal ku ta tin ta ta den La Salestraat. E ta konosí pa ta un zona di 30. Tin hopi bòrchi ambos banda di e kaminda por di i ta bo ta den zona di 30, kaminda 30 kilometer pa ora bo tin ku kore. Nos a keda mas ku pregunta ku kontesta. I tambe nos pregunta prinsipal ta ki señal OM ku Minister di Hustisia òf e Parlamento tambe i KC ta mandando ku e situashonnan aki. Pa splika e televidentenan ku e radioskuchanan i esunnan ku ta sigui nos via medionan sosial mas amplio, tin diferente leinan ku bo tin ku tene kuenta kuné. Ta trata di un peaton di ongeveer 80 84 aña, un baston, tamen un garoti. E ta kana den un zona di 30 el a krusa kaya. Awor, durante les nos ta siña bo tin kuater lei ku ta duna e peaton preferensia. E promé ta e zebrapad. E lei ta bisa e tin e zebrapad mester tin e bòrchi i liña si e ta un zebrapad legítimo. E di dos ta bisa bo bo no mag di krusa dilanti un peaton ku ta bo kontrario. E di tres e ta bisa bo bo no mag di bira drechi robes i kòrta kaminda di un peaton, tambe un siklista. Awor, esun di mas importante ku a val nos òp ta e lei di Favi. Nos a adopt'é e lei di Favi. E ta bisa ku tur persona Ciego ku un garoti guia i ku limitashon di mobilidat tin preferensia. E lei eigenlijk ta fout pasobra nan mester a pone area pero komo ku nan no a pone area nifiká ku nos tin ku bai aplik'é ku nan por krusa tur kaminda unda ku nan kier kon ku nan kier i na unda ku nan kier. So donde ku ta falta e area. Dus, den otro palabra nan ta Dios riba kaminda. Awor, e manera ki nan i e garoti ta kai bou un limitashon di mobilidat. Na unda ku la krusa, e vehíkulo, kual ta un pikòp grandi, Mester a kore di tal grado pasobra bo ta haya e lei di komportashon ku esei ta un di promé pregunta ku ta haya eksamen, kon bo tin ku komportá bo mes den tráfiko di tal manera ku bo no ta stroba e fluho di tráfiko i di tal manera ku bo no ta pone e tráfiko na peligro. Pero tambe nos tin den artíkulo kuatro ku ta bisa ku bo tin ku manehá i komportá bo mes di tal grado ku bo no ta bai okashoná aksidente ku ta okashoná ku ta leshoná un hende òf kousa su morto. Tin diferente leinan den tráfiko na Aruba, pero mayoria di outomobilistanan no ta tene kuenta ku e reglanan i e lei aki. Señor Thomas Ruiz ta indiká ku den artíkulo 40, si akaso un persona okashoná un aksident i kosta bida di un hende, esaki ta signifiká ku tin un kastigo di entre cuatro cu seis aña cu ta riba cabes di e persona cu ta ocasiona e accident. Cu den articulo 40 e ta bisa bo cu si en caso bo bo ocasiona un accidente y causa lesion di cosa su bida, tu castigo ta coge riba cabes entre cuatro cu seis aña. Y den e inciso shete ta bisa bo cu ta cay, imagina bo, bo di misdrijf, ni overtreding, misdrijf. Nos tur artíkulo ki huntu nos ta bisa ok, kiko nos ta mei bezig ku nel, ki señal nos ta mandando? E meneer ke wòrdu gedal disi un par di ora despues el a fayesé. Pregunta, A pone e meneer ki blas? A bai hasi onderzoek si e ta bou di influensia di medikamento òf otro droga òf otro sustansia? Dos, Ta investigá korektamente si e ta ta hasi algu ku por a kita su atenshon riba tráfiko? Por ehèmpel, selular, ku nos sa ku ta masha popular awendia. Bou kiko ta kai? E ta kai bou di intencionalmente of roekeloos rijden? Tin tur e pregunta ku no ta habrí. Pero nos tin e impresion ku nos a skucha hopi tambe den den pueblo ku ta pasa mane kon ku nan ta mane bij mutatie afgedaan. Pió ainda, bo ta skucha di di e zestig plusnan, e adulto mayornan ta bisa kocha, ta pasa mane kon ku nos a ta bal nada di nan. Ora bo no ta kome e zestig plus na bal, bo ta kore esun di Elvis Smith Boulevard, ku e auto baha kaminda, dale señora. Mester bo kachó na dal riba acera. Bo ta haya e meneer Faro ku na na dal na Hòf Yanchi. Ta manda kos ta pasando regularmente. I ta ki señal nos ta manda? Mi ta manda nos ta trata nos bes pa nos por produsí un hende ku ta outorisá pa manehá i un hende ku ta kapasitá pa manehá. Na hulandes nos ta bisa bo ta bevoegd pa kore outo i bo ta bekwaam pa kore outo. Tata Thomas Ruiz di Vereniging Rijscholen Aruba. E departamento di DVG ta alerta pa tur hende hasi rond di nan cas limpi pa no tin nada los den nan cura. Vocero di DVG, Gerard Cruz ta duna di conoce, Horcan no ta solamente trece biento fuerte cune, pero e yubida ta trece zangura na momento cu den curanan di cas tin obhetonan bieu cu e zanguranan por crece den dje. Horcan ta trece cune e risico pa locual ta malesa transmiti pa sangura. Mas claro nos ta monitor tambe hunto cu CMO locual ta e risico di e horcan mes si nos por haya nos den un situacion di horcan. Pero nos ta premira of purba di evita. Den e kaso aki malesanan transmití pa sangura ku lo posibilidat lo krese na momento ku awa kuminsá yobi. Pues esei ta e konsientisashon na komunidat pa tene kuenta ku nos ta drentando temporada di yobida i e sanguranan tambe nos nos sa ku den region di di Sur Amerika tin hopi kasonan di dengue aktivo na momentonan aki. Dus si nos haya kualkier persona ku drenta nos pais ku dengue i si nos populashon di sangura ta grandi na Aruba, si nos tin hopi sangura bulando rònt, e sanguranan aki por pika un persona ku drenta nos pais ku dengue. Den e manera aki e sangura tambe lo haya dengue i asina ei e posibilidat pa un brote di dengue na Aruba ta bira mas grandi si nos tin hopi sangura. Tin kasonan di dengue na Aruba, limitá, e kandidat ta hopi limitá, pero p'esei mes nos kier evitá ku esaki ta bira mas grandi. Kada persona ku tin un kas, e responsabilidat ta keda na e persona ku su propiedat ta limpi i na òrdu. Pero GKMB ta kontrolá e lugánan públiko pa asina no tin nada ku por retené awa ku por forma un kriadero. Vosero DVG ta sigui amplia. E komunidat tin responsabilidat pa ku su su tereno, su propiedat den su kas. Departamento di Gele Koorts i Mosquitobestrijding ta kontrolá lokual ta propiedatnan públiko, áreanan públiko i nan ta duna un tiki informashon na na hogarnan, pero ta imposibel pa nan ta na tur hogar riba e pais, riba nos pais. P'esei nos ta hasi un yamada na komunidat Si kada doño di kas kana rònt di su kas, wak pa ophetonan ku ta retené awa, kùpi, skòter bou di mata, si bo tin un karetia pará, si bo tin kohe hunga pafó, kualkier opheto ku por retené un tiki awa ta e ideal pa e sangura pa pone su webonan. Esakinan ta bira despues larva i ku den ocho, den un siman, ménos ku un siman nan ta bira sangura kaba. Nos ta haya hopi persona ta puntra nos dikon Gele Koorts Mosquito Bestrijder no ta no ta spuit mas. Nos a splika esaki na varios okashon pasobra na momento ku pasa spuit e kimiko aki na prome luga no solamente e ta mata e sangura pero e ta mata tur demas insekto, dus e ta afekta nos fauna grandemente i tambe e ta mata bèrdat e sangura ku ta bula rònt ei pero e sangura ku ta den e awa e no ta mat'ele. Dus e baby, e webo, e larva den e awa ei no ta bai mat'ele. I despues di dos tres dia e sangura tei atrobe. Dus e ora ei e e spuitmento no ta efisiente. Na úniko momento ku ta spuit na momento ku tin kasonan di dengue positivo den un bario, anto e ora ei ta spuit den e bario ei. Tabata vocero di DVG, Juret Cruz. E laga nos continua cu nos noticianan positivo. E tribu di Yurok di California ta haña bek terenonan ancestral cu a worde tuma for di nan mas cu 120 aña pasa. Mas o menos 73 mia cuadra di terenonan ancestral cu un tempo tabata pertenece Na e tribu Yurok di California a wordo debolbi na nan y awor nan tin mas cu e dobbel di e propiedadnan di tereno di tribu cu nan tawata tin, segun un acuerdo anuncia djaweps 5 di juni ultimo. Completacion di e acuerdo di conservacion di Land Back canto di e parti abou di Rio Klamath, un asociacion cu Western Rivers Conservancy y otro gruponan ambiental, Ta wòrdu yamá esun di mas grandi den historia di California. Land Back ta un movimentu mundial ku ta buska e regreso di teranan na pueblonan indígena atraves di propiedat òf ko-mayordomia. Den e último dékanan, kasi 4.700 mia kuadrá, esei ta mas o ménos 12.173 kilometer kuadrá, a wòrdu duná bèk na tribunan den diesinco estado mericano a traves di un programa federal. Organisacionnan ta yudando esfuerzonan similar. E pueblo Yurok awor lo maneha e terenonan y canalnan di awa aki. E plannan di e tribu ta inclui reintroduci candela como un herment di maneho di mondi, limpia tereno pa restauracion di sabana, kita especienan invasivo y planta palo Mientras ta provee trabou pa algun di e mas ku 5000 miembronan di e tribu i yuda restaurá salmon i otro fauna. Y por ultimo, kier a recorda bo cu haci bo cos De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y pa un seguro di cas bon protegi, un un seguro di auto bon cubri, New India Assurance ta cla pa asisti bo. Recordando bo tambe cu Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi awe. Cu pakete pa tur cartera, variacion di machine y les nan den grupo. Dus keda den forma cu Cuts and Curves. Y por ultimo, prome cu nos culmina nos programacion di awe di 90 grado bo compas den noticia, manera semper djaluna, comienzo di siman, nos ta culmina cu un dushi mensahe di Gota di Paz cu Shanti. Bon bini na Gota di Pas ku Shanti. Inhala, yena e pulmon. Exhala, kalma e kurason. Sintié bati. Bo sa ku bo ritmo di kurason, meskos ku e prent di bo dede, ta úniko? E kurason ta e órgano di mas fuerte den e kurpa. E ta bati binti kuater ora pa dia desde nos konsepshon. E ta e promé órgano ku ta forma den e èmbrio i ora di nos morto e selebro a stòp di traha pero e kurason ainda ta sigui bati un ratu. E kurason tin e kapasidat pa bati un trion biaha. Ta tantu potenshal e tin. Pero e potenshal di e kurason no ta den e durashon manera un bateria. E potenshal di e kurason ta den e forsa di pordon i kompashon. E kurason por wanta hopi doló, i e slanan di bida por hasi ku e ta sera i bira duru. Pero e kurason tin e kapasidat pa habri i stima atrobe. E por sana i surpasá heridanan profundo. I esaki ta tuma kurashi. Bo sa ku e palabra kurashi ta courage den ingles, spañó i franses? I cor den latino klásiko ke men kurason. Kurashi no ta akshonnan grandi eksterno, pero originalmente e palabra ta referí na akshonnan grandi interno. Pordon ta un forsa di kurashi interno. I pordon tin su etapanan, aseptá, sinti, suavisá i sana e dolor. Ora bo hasi e pasonan aki bo ta krese komo hende. Bo ta bai komprondé bo mes i otronan mihó. E komprenshon por bira kompashon i bo por stima na un nivel mas sinsero. Bo mente ta habri pa eksperensianan i rekuerdonan nobo. Den algun tradishon nativo, i awo tambe den psikologia moderno, ta usa kuater frase pa sana e kurason, Mi ta pordoná bo. Pordoná mi. Danki. Mi stima bo. Den nos último roseanan, no ta loke nos sa i loke nos a hasi ta konta, pero kon nos ta sinti. Ki bunita ta, meskos ku nos a nase ku un kurason puro, pa bai bèk ku un kurason puro. Danki pa skucha Gota di Pas ku Shanti. E gota aki ta dediká na mi tata defunto Orsley Nicolaas Augusta, enkaresidamente yamá Otty. Hopi bunita mensahe, gota di pas ku Shanti. Masha masha danki Shanti pa por a kompartí esaki ku nos. I tambe di 90 Grado kier a extendé nos mas sinsero kondolensia pa Shanti ku su tata a fayesé siman pasá. Oyentenan danki pa sintonisa 90 Grado bo kompas den notisia. Kompaña nos un bes mas mañan djesor di merdia aki nan mes na Kanal 90 tambe riba nos live stream riba YouTube. Nos ta tambe ariba nos live stream di Facebook. Bo ta haña nos riba cable kanal 432 y pronto Pronto, nos tin un noticia pa bai um, comparti cu boso nan, cu keda pendiente pasobra nos lo bai cumsa bai lives, boso bai cumsa wak nos caranan finalmente. Nos caranan tiene que sconde, tiene que sconde. Pero siguramente nos lo tei, kisas ami cu Desi, lo tei pa asina bosonan por tambe experiencia e visual di 90 grado bo compas den noticia. Keda pendiente pasobra djis aki nos ta bay cuminsa kesey. Mientras tanto nos ta culmina cu nos noticia di awe cu Desi trae control y producer Carina Wever. Ami ta Jenny Rey Dirks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dot com pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bera. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.